Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. Das is die letscht Episode The Walking Dead in dem Johr 2016 und morje is die allerletscht Episode von mir 2016 von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Dürft ihr net verpasse, gibt's e klenni Überraschung noch von mir an eich als Johresendegeschenk. Und dann sehn mer uns auch wieder zum neie Johr in alter Frische. Aber zuerscht tät ich sache, mir waren stehe gebliwwe, als mer in der letschte Episode Macon geplündert hen und e ziemlich hässliche Entscheidung hen treffe müsse, dass e jungi Fra vor uns hat sterwe müsse, damit mir, ja, richtig plündern gekennt hen. Und jetzt sin mer zurück im Lager, wo die Stimmung richtig agspannt is. Und jetzt tät ich sache, mir hen wieder unser obligatorische Interviewrunde mit de Leit und fangen gleich mal mit der Lilly a. Sorry. You don't have to apologize. Did you come in here to give me hell or to coddle me? I think you're coming unhinged. You think? I'm not going to play the victim, but you and your buddy might have had a hand in my instability. Can I do anything for you? Haven't you? No. Yes. I could use your help. There's a traitor. Somebody, one of us, out there. He or she or they have been taking things. Okay. For real? Who? What do you got? Bleib mer mal objektiv bei der Sache. I just know. Lily. Counts off and it's the good stuff. Antibiotics, oxy, fuck, anything with opium in it. I see the count, and it's fine. I keep my own. That one's getting messed with. Okay. I'm a fucking mess right now, but I'm not stupid. I know what happens if I start a witch hunt. So you want me to start one? I want you to poke around. Okay. What's there to go on? I found this tossed into the garbage. We don't toss out equipment, we fix it. You'd only try to get rid of a flashlight if you were using it when you shouldn't. Okay, I'll poke around a little bit. Ich tät mal sache, If you don't find anything, I'm just wenn sich's als wohr rausstellt, is es net schlecht, dem nochzugehe. Wenn's da Paranoia is, is gut, wenn mer's als Paranoia beweise können. Jesus, Doc. I'm sorry. I heard you guys talking. You need to unhear all of that. Can I help? Ach. What did I just say? You're the Grace Detective, and I can be Dick Grayson, your ward. Ach, That's Mann. Robin. I know who it is. Na gut. Okay, you're Robin. Yes. Ich mag die Eltern, aber das Kind einfach net. Und daher bin ich trotzdem nett zu dem, weil ich die Eltern brauch. Let me know if you find anything weird. I'm on the case. Ja, da is der ach beschäftigt und labert net alles aus vor lauter beleidigt sei. Okay, Duck wird helfen. Ja gut. Weil die Eischusslöcher, also da scheint's richtig fies abgange zu sei in letschter Zeit. Dann redde mer doch mal mit der Clementine. Ja, die paust e Hey, Clementine. Blatt anscheinend ab. Hey, Lee. You didn't accidentally break a flashlight, did you? No. Did Duck say I did? No. Did Duck break the flashlight? I don't think so. He's just always blaming me for stuff. Like what? Putting a bug on his pillow? Did you do that? Yes. What's that you're working on, Clem? It's called a leaf rubbing. My teacher, Miss Moore, showed us how to do 'em when we went to the Fräulein, ach du botanical liebe garden Zeit. once. Sind schon e paar Schreibfehler do drin. See, it's the same. Kind of. Ah, that's really something. I'll make one for you too. Do you like it here? I don't like it here. Ja. Do you want to leave? Where are we going? Somewhere else. I don't know. Maybe if I knew where? Yeah, that'd be a good thing to know. I'll talk to you later, Clem. Okay. Ja, ich mag das Mädel. Die is echt schwer in Ordnung. Vor allem für so e Achtjährige is die wesentlich tougher und intelligenter als viele von der Erwachsene hier. Okay, mit denne könnt mer ach noch redde. Katja? Hey, you two. How are you doing? We're okay. Just having a little spat. We all carry guns now, and I don't like it. It's the way it's gotta be. I know, but I'm not getting used to it. I'm sorry. How are you, Lee? Do you guys know anything about this broken flashlight? Fuck. We don't got many of those. Yeah, it's a problem. The glass and the bulb are all busted out. I saw some broken glass over by the ice machine. Okay. I meant to clean it up before the kids hurt themselves on it. I forgot, though. You guys trust everyone here? More or less. I obviously have my problems with Lily, but I don't distrust her. Okay. Yeah, we can't turn on each other any more than we have. Ah ja, der Kenny is halt en sehr direkter, ehrlicher Mensch. You need to try harder with Lily. You guys gotta straighten this out. I don't know how straight we can get it, given all that's happened. So what then? Time will come we'll have to do what's best for our families. And that's what we'll do. Ja. Kann ich ihn schon absolut nochvollziehe. About the guns. Don't you start. I just wanted to say, Kat, it's probably good they make you uncomfortable. Thank you, Lee. But we need them. There's no doubt about that. Ja. I'll talk to you later. Okay, mit denen hab ich jetzt auch noch gesproche. Dann geh ich da mal zu der Carly hoch. Und verzähl noch mal e bissel mit der. Talk to Lily yet? Jo. She thinks supplies have been walking away. Really? There's some broken equipment too. I'll look into it. Thanks for doing that. What I wanted to say was, I've been thinking a lot about you. Okay. Ah, sin mer mal ramontisch. I think about you too. Our group is small. You're small. Toller Aamachspruch. Unsere Gruppe is klein, du bist klein. Jesus. And I think people should know. Not because they deserve to, and not because you're a bad man. I think the opposite of those two things. People need to know because we're hanging by a thread here, and I can't see Lily talk about you without thinking it's the next thing she's going to say. You don't have to tell everyone, but think about who you trust and take the opportunity while you have it. Okay. Ja, aber in dere Situation halt net. Klar hat se recht, aber net in dere Situation. People might be pissed, and telling them might cause some trouble, but it will be a far cry from what'll happen if they don't hear it from you. So you'll do it then? I'll let people know. You're totally right. Carly wird sich das merken. It's for the best. Okay. Don't call me small. Now, is there anything else you want to talk about? Do you really think people are ready to hear about me? It's not a matter of ready or not. There's never going to be a good time. Ewe. But there are going to be a lot of bad ones. Right now doesn't seem like one of them. But everyone's different. Ah, die Leit sin aber paranoid, ne? Who knows how each person would take it, you know? Maybe it's worth thinking about who you want to tell. Do you feel safe here? Show me a bath with a heated floor in a high-rise apartment and hand me a full-bodied Malbec, and then I'll feel safe. I don't know. This place is fine, but we all know that that could change at any second. Richtig. Do you know anything about this flashlight? It's broken. I know it's broken. And the batteries might be in backwards. It uses just one. Everything should. What was the question? Did you break the flashlight? No. Okay. You have any thoughts about Lily? I worry about her. That's about it. She keeps trying to run things, but it's just not working. I'm gonna look into this thing. Good idea. Okay. Dann gucke mer mal, ob mer's de Leit sage kenne. De Clementine muss ich's net sage, die weeß das schon. Aber vielleicht beim Kenny. Hi, guys. Kenny, you got a second? Da das mein wichtigster Verbündeter is. Sure, pal. What you got? Muss ich's ihm zuerscht sage, tät ich sage. Sonst is der agepisst, wenn er's als Letschter erfährt. It's serious. Oh no. What'd the she-devil do to you? Shut up, man. I killed someone. Different than Larry or the St. John's, different from everything. This was before the walkers. I know. I didn't say anything when I met you because I was with the girl and, you know, I was worried. I just smashed a guy's head in with a 50-pound block of salt. You saw me do that, right? Yeah, I did. And you're talking about who we were? The fuck does that matter? It's everything this mess has got us doing now, Lee. Er versteht's. Shit. Look, is Duck safe around you? Ja. Of course. Then shut it. You don't owe anybody any kind of explanation. Okay, super. Der hat's perfekt uffgenomme. Alles klar. Kenny weiß deine Ehrlichkeit zu schätzen. Super, das soll ich bei der Katja ach mache. Auf jeden Fall. Can I talk to you about something? Sure. Is everything okay? Die soll's ach höre. Die Familie is die wichtigst für mich auf jeden Fall als Verbündeter. I've killed before. I mean, before the walkers showed up. You mean you were a murderer? You say that like it was my job. What are the details? It was in a dispute. Would he have killed you? I don't know. Tell me what happened when you were locked in the fridge at the dairy. Okay. I held Lily back, and Kenny made sure Larry didn't get up. Ja, so kann man's zusammenfassen, ja. He smashed his head in. Ja, mir müssen alle hässliche Sache mache in dere Welt. Ehrlichkeit hält am längste, denk ich. Everything keeps changing. Ja. So is es halt. Leider Gottes. Aber ich würd sage, so deprimierend loss ich die Episode hier net ende und ich mach in dere Episode noch die ganze Laberei mit. Hi, Lee. Okay. Ja, ich mach die ganze Laberei noch mit, dass mer net so depressiv mit dem Teil enden. Also das mache mer auf jeden Fall noch. Laber mer hier noch mit de Leut durch und dann würd ich sage, loss ich an dere Stell dann die Episode ende. So is es auf jeden Fall am beschte. Und es is net zu arg, dass es em total mitnimmt, so zum Jahresende. Nein, der macht nur so Depri-Zeug, er is en Mörder und er hat's zugewwe. Da redt mer nochmal mit dem Ben. You ever come down here to Macon much? I didn't have much reason to. My parents would let me take the car into the city on the weekend. But what's in Macon? It's kind of a waste of time compared to Atlanta. I grew up in Macon. Oh, I didn't mean to say it's crappy or anything. Ja, genau. Ja, is aber halt e Nescht im Vergleich zu Atlanta. I mean, not now, but I bet it was. Is. A flashlight was broken. Was it you? No. You're not in trouble if it was. I know you get nervous and maybe you went out to go to the bathroom, broke it, got worried and tossed it. What's with the third degree? I didn't break any flashlight. Ja, is ja gut, Teenie. Okay then. Drama-Teenie. What do you think about Lily? She scares the crap out of me. Ja, der macht ja jedes Angst. Der hat bestimmt auch Angst vor der Dunkelheit, vor der einbrechenden Dunkelheit und vor Holländern. À la Grandpa Simpson. Hey, Ben, I need to tell you something. Sure, Lee. Is it about my watch? I'm trying to do a good job. Ja, klar. You're doing fine. I'm a convicted murderer. Whoa, seriously? Da, da, da. Why would I joke about that? I don't know. Wow. You're a part of this group and you should know. I've never met a murderer before. Well, I hadn't, I mean. I know what you meant. Thanks for trusting me, man. I Ben, relax. Okay. Ich finde, das sollte jeder wisse hier. Ben wird das nicht vergessen. Dann wissen se wenigstens alle, was Sache is. Bin mal gespannt, wie uns das später dann eihole wird. Clem, Ihr sag ich's natürlich auch noch. for a second. Aber ich hab gedacht, sie wüsst es eigentlich. Before I met you and before the plague, I killed somebody. Oh, so that's what. Yeah, that's it. It was a bad thing and there's no explaining it. Why are you telling me? Because I didn't want to keep it to myself anymore. Do you have any questions? You can go on back to your things. Okay, die werd's wahrscheinlich für sich verdaue, ohne große Worte. Clementine begreift, was du getan hast. Wow, okay. Nochmal mit der Lilly spreche. Vielleicht weeß es die aa noch net, aber ich glaub, der Larry müsst's ja eigentlich gesagt habe, ne? Find anything? Okay. I need to tell you something. What is it? I killed someone before all of this. You think that's news? I guess I hoped it was. Worse. Did you think that story died with my dad? Ah jo, das war mal klar, dass der Drecksack das weiter verzählt. Anything else? Damit sie ihn dann auch weiter besteche kann oder irgendwas in der Art. Aber mit Ehrlichkeit hat der Larry wohl net gerechnet. Lilly wird das nicht vergessen. Okay. Jo, wunderbar. Das laaft ja bisher wie am Schnürche, tät ich sage. Bin mir aber sicher, irgendjemand kommt dann, oh, der Mörder, der Mörder. Mhm. Ja, das sind die Glasscherbe. Broken glass on the ground there. Gucke mer uns die mal an. Ja, und die Bassen. Aha. Do is e X mit rosa Kreide. Chalk. Das is aber net gut. Duck. A clue. Maybe. Verpiss dich. What do you think it is? Alter, guck net so seelenlos. I don't think it's anything. Maybe it's a sign. Naja, irgendwas wird ja mal markiert hier. It's pink chalk, which is weird. Okay, back to investigating. Ja, mach mal. Dappschädel End. Sollt man mal, ja genau, sollt man mal die Clementine froche. Dam, da, dam. Vielleicht nochmal vorher mit der Carley redde, weil ich hab jetzt jedem eigentlich mei Geschichte verzählt, außer em Duck, aber der is unerheblich, tät ich sage. Der tät sowieso net begreife oder sage, oh, du bist en Mörder, bist kein Detektiv, sondern en Mörder. Is ja noch viel toller. Nee, ich, oh, Entschuldigung, man merkt's mir wahrscheinlich überhaupt net, aber ich mag das Kind net wirklich. I talked to Kenny about who I am. And? He was cool. He just worries about his family. That wasn't so hard, was it, tough guy? I talked to Katjaa. How'd she take it? She was fine, I guess. I think she's more upset about Ja. Kenny. Because of the St. John's? What exactly did he do back there? Oh, don't you start. Ja. I talked to Clementine about things. How'd she handle it? I don't know. She's tough to read. She adores you. Das is so, ja. Don't worry. Oh. Sie vergöttert mich. Oh, wie lieb. You told Ben? Funny you picked him. Und das jetzt ohne Zynismus. I take it he didn't know what to do with the information. Not even a little. He's just happy I told him something. Ach Gott. Ja, is ach leicht unverstanne, der arme Kerl. Do you have any chalk I can borrow? What, Clementine holding out on you? So you don't have any? No, why would I? I told Lily. You were right. She and Larry spoke. Ah, jo. Gut, damit hätt ich eigentlich jedem was gesagt. Went about as well as you would expect. I'll talk to you later. I'll talk to you later. Gut. Dann redde mer mit der Clementine dort drüber. Aber das mache mer in der nächste Episode. Und mir sehn uns im neie Johr in alter Frische. Verpassen mer, wie gesagt, net Alien Isolation uff Pälzisch. Und am Neijohr sehn mer uns in alter Frische 2017 wieder. Vielen Dank dafür, dass ihr in dem Johr mei Let's Plays geguckt habt, vor allem ach The Walking Dead uff Pälzisch. Und ich werd es chronologisch weiterführe im neie Johr. Mir hän dann Season 2, die mer noch spiele werre. Und mir fangen ach mit Season 3 a. Das kommt dann nämlich im Februar raus, aber ich mach das chronologisch, zuerscht die zwot Staffel und danoch The Walking Dead 3 Neuland werd das heeße. Ja, ich bin auf jeden Fall sehr gespannt do druff und hoff, euch macht es ach Spaß, die ganze Telltale-Serie mit mir durchzustehe. Wir sehn uns dann 2017 wieder, ihr liebe Leit. Bis dohi, machen's gut und vielen, vielen Dank. Ihr seid echt die Allerbeschte. Machen's gut bis dohi und viel Spaß morje noch an Silvester. Eiern Yankee.